Biyole ndu yani. Biamuno. Aina kyokoroko. Njengoroko Franklin yo Kenya. Igongo kore boda boda agaiga. Kuchinyange na kemera nyange na igoro. Kemera nyange na. Jiduka inde vice chairman ya nyange na. Nyange na. Nongo butera. Na ande na bondo chenga aiga no de twanyora sentere, twaminyokia abandu ichie sensa ideali arogoro. Okay. Ayole one time or two time. Igonde one time na ande nyugete nyendi okubwanga one time ya ikire egere torore nga toko kolegas. Because twachandikire sana muroja magute tofinyire pi bigi oroje ngobeka 200 kingotira ko jirogoro kabere igo yaelire nanyora na umire bono nje nale goteba iga amabuta riri oru ale ngobogambi amabuta galengense alenge gose 180 lakini bono lero oroja kale aisire gwika 200 amishini bono ngoje kogenda umotoliro nintage umotoliro abana mbatagete mbairire sukuru muroje una abana bono bakabagonjokire bagoteba ngabese njiyo rukundagire teyo biyaiko asenge njo ebintu byakongire bono nje nale goteba iga nyendi yokobwa ejikure jali goikono nyemambi toturusi ororo kasonga agendeka araratimuka nande turabeka oyonde orabe nonye kurwa position iga gase tugoteba nga una indibegete ga njubiri ndeime ase abantu bali bagupinga eserekali no indo yomo nane ngoteba nga tindi kwegosa nyendi yokobwa jikure jali gwa kubona mambiga nonye mambi torobere igona ali gwetororo mara moja na goteja abantu nga one time togende mutu arafu inde kuruboge tutu saba igongo support ya ngoko ngoteba nga tutamu ese ngoko lakini asabe musie matinga inka agendeka mara moja mambi sana arabu eli akabere nyaliba mubwati nere kujika asengi njabantaba banyiminire nyamireye mbaka ndoro jikende yekobo chihubi muino gabwe chire chichiroro togotira ga chipale chikutirogoro chube chisira chubye chire chiro muino gaiga echiro mega ere chiro mega ga somo tembe muina ngwana nendore chi no genda oro tindi gobisa chi chabwe chichiroro bako ikoro kwa bwa ki ingikere ke umuire gaiga tokogenda no nyengo chimagomba ga stokuira bantu mugende parali no mukonya chiubi chiroro bagocha baserwa nibo saiko iga ngabatu wairire eroje indoguma idinga ebiragita bagorete chigali bagorete ingiji gokora na inde togocha twamenya goteba unabona kurogoro ebiragita byalemire lakini ngoja bako nakoleta karagita kagotu unabona kamenyiro muti nyuma gima epare ya charara ere mbaka ali buombu imwade igora yaite ko begwo moromu nande ono ikororo ura kumisana mugambi uyo kurunga madinga tana go ikororo na mubulire kabere go senga tatona abamura bane ngomia bale asenje semo ya gukirogoro ga bagutiri abanyagitari namanyete nyangene igomba liko karagasi MCA gavana babatene mbalo karagasi baliko karagasi asengi njo diga bagendeka nyendi yokubuga bagende baseli kuno embono iga baruwa bisi abanda bangaba bekwo because unabona umungwana unajanwa turujo musae urakore gasi because mugaka garaire arabu madingo omubwatiri nero kanyagade bangaki ninje speaker bagendeka badimokeka wana ukora kwago obo gavana RSA go chiwe chane 2027 mundura kanya sengo njese obo gavana obekera ngoligerere biyaga na baro bali kuisaransa abantu nabange bakobuli lakini njekera ngoligerere ntwale nkonyora umusaye kurukunga chanwa ikali gweta buya tomo ekikuleji nera tokonya nyamira because yara ngo muigera tuli toramotebi nga chanwa aikoro umusaye utaimuki gurendo chigwota mugaso utakomukaiga oche gotaliga no ligeri chipara ebira gitabiche byacha bagote ngambira ororo lakini nje nanya kubiro lendo chekera giteke mukerta magoropi kiamenyire nyaga chenchali bacha bagakerusi bagakeira ekera gitagiacha kiamenya no kire saidi lakini nkirigo karagasi no tire pale yo jirogoro kai ekia kororete nsai goka kiganda asaba tanga ba kolire emyake ye nimigima bono iga madinga tara karagasi wajanda kubuli mugaka watabanga ngoko agende aira ni tutam arataenda bo gavana agende tuta kagukora tuta tomanya kumusuki motwe asenge njo ntumutagite bone gara arakora unagenderire because no isa kwanda gisukuri kita sabana bagosoma ekire kamiri tokonya muibuli kagopinga nje nindungwa mwana olekisi polytechnic in fact enaga chire na chandunga lete parcel ya 2000 ntumanya dani ndo pesa ya 2000 tokoya 5000 lakini lero ngo ikororo no naikana buli na chakali gwintu byane na egwe parcel yane na inagenda umwana ngonya kwa egwa legenda yona ari gotema nanda sengoko nyendi okubuga kwale ngo komenta ke gona indi unalitwa gota imangali menta gento gekega egera na into tokonya kere korocho na twa bihinyuru kuruga maguta amente basali erengo raga ni kirengo raga ni nyendi okubuga nali ngo goteba nonye bintu bire bikongu ari komenta ikenonye 1700 800 no nigere ngako ba noiga nko bale kulingana umwana nkayali ngingwere ne college kiali ayo yoga ale school ki polytechnic ale kisi
polytechnic irenga kwego akwego uchiri busano igona ngotemari igono kugani kwago engo kasuki yake asuki yake aikeno ni chiri bukomi egere gakinere naroche une bintu bitofinyete gaiga okay bono gokurigeririga opposition nero ayengo go support abe presidential candidate nje nari go support nari go tabasa abantu aba go pinga serikali yero isaranse baende baisananse bachoro umuntu yomo yani bachoro yomo weka arwa ni uyoregeti nyendi yokobwa ke ndoje garangora aheta igana ara aheta nanire naro lirenga bakire matiangi ko keboko matiangi nari kumotebinga balenge konda baisananse nabandi abamwabo egere bakole bateme egera mangana yakoreki na ntu tonyore umuntu yomo egona nya China aburidi ntu anyora lakini ndi na ntu bari wanja iga bato support na ntu to mwana yo muntu matiangi egera na ntu torenga tuaitire kurwa egere kasonga gendeka maambi sana na bato tegete inkira kana matiangi asaso ese yaro mugusiko seke no matiangi kero na akera njuna na so minara beire miaka nge mbwate bono ga miaka 45 matiangi ura akorire gasi na akorete igoro ya ntilio agakora bya sana agaja elimu na akorete bya sana mpaka no abana baito no mpaka bono uruche bintu bigenya gosambu gisukuru na temete sukuru nchi aliyete ngakiye nje nari ko support nyendi bari gwanja bamoyo bamunge mukono egere to bomuntu yomo uyore matiangi to muyeti mambi eraba matiangi talietabe baki bachoro umuntu mangabno united opposition na kiakoba ntoko twara muchando because ena ba mwendosi ntuna botora abe kurumaega because utadiga totakete kasonga ndeka ayandeka iganya mira gunizo mnero asa muraba gutumika baita abantu nini ngira iga ntorarura buchampasi mono unabua rekana bosongo lakini rende ntotagete na inde togendere security ya bororo nagoteba nga abantu baito security ya ito saba sigari mbuya balende tense kera bakugwa mangana yo bwalifu ngototema bali gotokonya ntotagete gento keriye gocha gocha umwe musia go itu ali nchire liga ntogo chigotaka igo nari goteba nga nyamira obunte mbiye sakororeka nororo na inde ntuna toteta mangana yo morembe tuganyete 2027 tugo tokwake chikura nje ngoru werege tu kyanyangena nyangena nyagechenche getuo number 08 number 08 mbona sana ndugu na kwaje ngoro ku Franklin Okenye mumanyi ninde vice chairman ya nyangena elite center gora nimbe ngotaro gocha na ira maoni y'abantu twabiko mtandao ndabara na kemangana nabona ande nako go supportinga asiga simo kora ningiya na inde nabona tagete na ndimo gendera igo mwarage bintu unebi egere twayimukia baraya bategerera baroranga ebintu esekene yasarekire mono nandi twaba nguna twoko batebiga baroranga naki unabona nari kukwanira igoro yechire echabu eyure muno ga echabu mwina ere nongo chiboni yagurwa kwa ndo ligereri echabu eyore ngekene nero roseteyo echiro asa abantu bakwara unabona mambinju matatu no abantu bakabechinyanya no nayo ukero kuikororo ukwere customer ukobolinga iganga ibona baka na kintu gusinyerunga nyaribo wae mate ga igaro utariko tuma egari ekokore mutinye bere chavu ere ga yanda ikoro bonega mbiamono sana mugaka mbiamono asenge njoyo moko lega singia saba konye andi mutoka ndre 27 to ake chikura na toroji mbiamono yanda ikoro ya ngukwanole